Sonríe. Ok, ponte tu guarda. Sonríe. Eso. Muchas gracias. Ok, ¿qué problemas tenías antes de tu guarda? Me dolía la espalda, bueno, la mandíbula también. Y ¿Tenías dolor al masticar? sí, ¿De qué lado tenías el dolor? de los dos lados. Ahora, después de 2 semanas del guarda, ¿cómo te sientes de tus malestares que tenías antes? Se me quitaron y ahora ya puedo comer mejor y me despierto con más ánimo que antes no lo hacía. ¿Dolores? No. Ya no. ¿Puedes vivir sin él ahora? No. Estéticamente, ¿cómo te sientes? Me siento bien ¿Por qué? porque se ven más bonitos los dientes. Los querías un poquito más largos. Sí. ¿Siempre has sentido que tus dientes están cortitos? Sí, siempre. ¿Nos regalas una sonrisa? Muchas gracias.